Ngamanzi izulu edume emzinyathi laduma lethatha iy'hlangu zamanye amadoda, amadoda awekezela ikhona khona edilike emafini laqakathisa undaba unomthebo ndaba ezitha bebonke ngaphandle nangaphakathi eSouth Africa bathi zonda, abanye bathi nondaba ngakubo ndaba ziyashisa isemlomeni wakho nondaba. Besibancane ngempela sizwa ngendaba namhla sikhulile sibona ngamehlo sivumuze nande endlini yamakhosi. Encinza lakithi. Inyathi emnyama. Impondo zimakhenkenela abakude bathi zimakokela bathi inkosi yagwaqazisa ishoba lezinsima. Induku enhle gawula zishabashe gawula zinqapheli khona ugogo uMatembe. Umane usomuhle ngey'thelo nangamagalelo, uyisibonelo esihle nakulabo abasakhaselezile. Isikhuthane sihamba siyambulula, siyaphosa uhlamvu luyaqhuba. Usidikadika sabafazi bayamdikadika, obadikadika eZimbabwe badikadika eChina. Uyengamela i-Black Business Federation yohlala phezulu ngafana nesiluko okakhelwe ngonyaka. Zondi. Zondi. Nondaba. Nondaba. Gagashi. Gagashi. Mancinza. Mancinza. Luqa. Luqa.